Khowai Champur PS bai khopjak Hatimura kamio kamini lukurok lahar kasulaikha bisi kwdwkma romwi jaijor swnamjakya wngma bai. Saimankha tini first sal Champur hati barni sal lahar kasujakma bai hatio phainai tong kosong tongnai lukurokbo kwchaui tongkha lahar kasujakma bai. Kamini lukurokni kok soitamung bisi kwdwkma romwino jaijor swnamliya hapang. Haini bagwino jeswk sal jora jaijor swnamjakya aswk sal jorano lahar kasujaknai tini salchaya hinwi kok sakha kamini lukurok. Wngwi chwng lama ma kasukha. Chwng lama ma kasukha, kintu bul aswk bosor wngkha chwng, ko aswk bosor 50-60 bosor jabot wngkha, chwng tabuk bo school thanai cherai rok kunu phano. Nok tamni bagwi abo nanglaikha, sakari. Chini mo pul ni bagwi. Bridge, bridge. Onek bosor chini mo pul wngkha no wngya. Hati ma hwnkhe chwng ta lama bolok khai. Wngkhe bazar hwnkhe ta lama bolok khai. Chini pul tesa phondo chwng te. Tam pul sukubar, sonibar abo chwng. Berai khwnai thanani, honani lama hamya. Oh, norok tamni bagwi lama kasulaikha sakari kisa yong kha. Purni bagwi, puro chini puro bohot bosor agi ajoni hote chwng pur dabi khaibo maya. Je chwngno pur tini no rina hiya sak phonto chwng khibi lama bo tam sukubar tamo sombar chwng lagata chwng moti khai tongnai. Tabuk khai office rok phainang nai ta o jaga o. Nai chwngno buphuru pur ni kwlangnani. Chwngno chini pur je dino moti dino chini pur ri kwlangna hampro chwng yakanai. Da. Sakari. Chwngmo pulni bagwi kasuo, motini bagwi chwng lama bolok ma khaio. Chwng je tini social media rok phai bwsaya sa, chwng tei bazar burum burum chwng chagwi tongnai, je solve khaiya sa. Bazar burum burum no kasunai se chagwi tongnai kho. Iko lama kasulaijak o jaga o. Aste aste khe lama kasulaijak tongmani.